Kaze mu kiganiro Mupupu, ijwi risemerera ry'icabona ca Kristu. Ndabaramukije cyane mwese turi kumwe dusubiye kandi guhura. Kuri uno munsi sinzi umuntu biza gushobora gufasha, sinzi umuntu bishobora gutera intege zindi nshasha kugira uje mu ijambo ry'Imana, kugira ukunde ijambo ry'Imana utahura neza mu bisanzwe icarico ubunini bw'iryo jambo, si gitabo gusa, si ndome gusa dusoma. Ariko ndibuka umunsi nariko ndasoma Yohana rimwe igice ca mbere, ndabatuye gusoma Yohana yose kwanza. Nukuri Yohana yose. Yohana rimwe igice ca mbere, uco tuja no kuri Yohana rimwe igice ca 14. Ubwa mbere na mbere jambo yariho, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi uwo jambo yari Imana. Kandi uwo jambo yihaye umubiri, abana natwe, twitegereza ubwiza bwiwe, n'ubwiza bumeze nk'ubw'umwana w'ikinege ava kwa se, yuzuye ubuntu n'ukuri. Amen, amen. Aho rero naciye ntahura nti ijambo si ndome, si gitabo nk'ibindi, ariko ijambo ry'Imana ni Yesu Kristo. Amen. Urumva uriko urarondera inguvu ushiramwo, umwete ushiramwo wo kuja gusoma ijambo ry'Imana, ni nk'uko uri kugira umwete mu buryo bw'impwemu, mu buryo bwo mw'ijuru haboneka inguvu, umwete, novuga gute, umwanya uriko urashira, uko uratanga kugira uje mu ijambo, kugira uhure na Kristo, kugira ubane na Kristo, kugira umwumvirize. Amen. Kugira umenye ingene yiyumvira. Haleluya. Urumva rero ntibisuko gusa ngo twugurure igitabo ngo dushake gisoma gusa, ngo kitwa kiduhe inguvu gusa twumve nyene kitubwiye utujambo twiza. Oya, n'ubushobozi kujya muri Kristo hari ubushobozi. Amen. Iyo dusenze kenshi tuvuga ngo mw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Nukuvuga kubera iki duheza tuvuga mw'izina ry'umwami wacu Yesu Kristo? Ni kubera tuzi ko harimo ivyo twaba tuvuze vyose, ivyo twaba dusengeye vyose, ivyo twaba twatuye vyose, canke twaba duprofetije vyose, ni uko bifata imbaraga, bifata ubuzima bihuye n'ubugombe bwa Kristo. Amen. Kubera Kristo ari waca biha ubuzima, kubera ari Kristo abiha imbaraga. Amen. Rero nukuri ndagutuye uno munsi, ubu munsi wumva wuguriye Bibiliya, wumva ko utuguriye igitabo gisanzwe. Amen. Nukuri kandi vyose bihere mu kwizera. Haleluya. Wumve ko wizeye ko wuguruye igitabo c'ubuzima. Amen. Wuguruye Kristo, winjiye mu mutima wa Kristo. Amen. Wuguruye akanwa ka Kristo. Akanwa ka Kristo kari ngaha ubu unye muriko ni nkuko wuguruye uri imbere ya visage, bavuga gute, y'isura, ico ni Giswahili mugabo, yo mu maso ya Kristo. Amen. Wumve ko ari nukuri ari umutima wiwe, ari amajambo yiwe uri kurumviriza. Amen. Urumva ujya mwanya ufashe, no mwanya ubanye nawe. Amen. No mwanya mwicaranye, no mwanya uri kugikiriza ciwe nkuko Yohana yakunda kubikora. Haleluya. Urumva si kuba gusa ku birenge vyiwe. Amen. Nivyo mugabo dushaka no kuba kugikiriza ciwe, wamwe twumva umutima, wamwe twumva tuko twegera handi. Haleluya. Tuduga muri intimite nawe, tuduga mu busabane nawe. Amen. Mu bucuti nawe. Bireke kuba ibintu vy'abandi, bireke kuba ibintu biryoshe kumviriza gusa tukaja dutaha, pastori yabivuze, Nadeje yabivuze ngaha, ndabizi hari umugenzi mwahuye abikubwira, mugabo kumva biraryoshe shaka kumviriza, mugabo dushake kubibamwe, shaka kubibamwe nawe, wumva uti okay, Mana je ivyo bintu sindabibona, sindiko ivyo bintu numva umenga ni ibintu vyo mu kirere, numva okay, mugabo binyereke Mana. Rero mugabo gira pa ya mbere wewe na ereka Imana kubishaka kubibona, ereka Imana ko nawe woba ushaka kubiva, kubona ijambo ku kuntu niyaba bikubera
bizarre cyangwa iby'ibisazi niko nabivuga, ariko nukuri Imana idushoboze nukuri kumva yuko kugira ihishurirwa ryayo bice mu ijambo ryayo, bya bindi bice binatuma tutagisubira kumva tuvuga ngo imana ya pastor, imana ya Nadesh, imana ya mama, imana y'umuntu wese, mugabo kumva imana yanje, imana tuvugana, imana tuyaga, imana nitura ana kujya iyo tuko turasenga, tuko turi ku mavi yacu, tuko turira dutwenga, umva ari amashimwe ari amarira, byose jewe ndemezwa yuko Imana ibifasha umwanya iriko iratwumviriza, ibimeze gutya ntitwiko turayikora ko nk'umubiri n'amaraso by'umubiri n'amaraso, ariko nihiri. Amen. Attention yayo navuga gute iratwumviriza n'ukuri vy'indani, umutima wawo uri ngaho. Haleluya. Irafata uwo mwanya, niyaba wavuze uno munsi nshaka kuvuga amasaha 5, Imana imuza kugumana amasaha 5 muri kumwe uri kuravuga. Haleluya. Ikumviriza kandi. Amen. Rero twige nayo kuyiha umwanya wacu. Amen. Kuyiha umwanya wacu mu gitondo vyutse, hagati mwijoro, ku murango canke no mwijoro, ariko ntaco ntiwumva uri kondane niyaba ushobora guhura n'umuntu akubwira ati jewe ndashobora kuba mwijambo amasaha 5, wewe ukaba ariho tangura ntaco. Cari iminsi nshobora kumva nsomye nka Yohana, nkumva ndayisomye nshaka kuyisoma yose, mba nabishikiriye mu mwanya ni ndende gato, mugabo ndashobora no kuvuga dufate uno munsi nsoma chapitre imwe, nsoma nka Yohana rimwe gusa, dufate canke nkasoma igice kimwe gusa, mugabo nshaka kubiduga, dushake kubikuramo, dushake kubigwiza. Amen. Bigwire, umva umwanya twagira, kuko umva mu gutangura nibaza ko ntihaba harajamwo navuga gute kumva nyene tubihababukiye, twumva nyene tubishaka tubigira biba biriko birafata imizi. Amen. Donc nico gituma mu ntango dushobora gusanga turiko twasomye n'indome zibiri tuba turushe tuba twagiye, mugabo ngo nababwiye tubisengerera imbere, kuko na shetani muri uko kutumva unabishaka, kumva bikubihira, kumva utabifitiye umwanya, shetani niwe arabiryohererwa, aranashoboye kuzana ibintu byose. Niba wavuze uti no munsi ndazoba ndi mwijambo 6h du matin, mu gitondo ca kare, umve hahandi abantu bose baba baryamye, uca usanga umuntu aragutelefone, uca usanga haritaye nk'ikintu. Kubera iki? Kubera ico kintu kuja mwijambo ry'Imana si ibintu bisanzwe. Amen. Nugutegura umwanya umunsi neza, nukumenya, nukubana n'Imana, nigupwiza, novuga gute, nukuja gutora amazi. Haleluya. Ni nka kujya bavuga ngo ni umukate. Amen. Ngo Yesu Kristo ni umukate w'ubuzima. Nukuja gusuma. Haleluya. Nukuja gusuma ivyo kurya vy'ubuzima bisumba umuceri n'ibiharage dushobora kurya mu gitondo canke imikati yariyo yose. Urumva? Donc nukuvuga yuko niyo avuze ati jewe nije mpembura, ndamazi y'ubuzima, ni jewe mpembura. No kuvuga yuko urashobora kunywa amafanta yose ushatse, amazi yose ushatse, akayeri kose, utuyeri twose ushatse, nta na kimwe kizoguhaza, ariko nukuri ukanywa ayo mazi ariwe Kristo, utangura kumva unahinduka no muri wewe, utangura kumva utanguye kugira ubuzima bushasha. Amen. Utangura wewe wibaza ngo ni ibintu uri kuragira bisanzwe, gusoma ukumva urananeze, utangura no kumenya ingene usenga watura ijambo ry'Imana, hamwe nyene ugivuze uhereje uti myiza y'umwami wacu Yesu Kristo, ubuzi kuvuze mu majambo y'Imana atari amajambo yacu yawe. Amen. Kuko Imana ngo ntiyexosa, Imana ntiyishura ijambo ryacu, yishura ijambo ryayo. Amen. Niyo rihagararira. Haleluya. Niyo igwanirira, niyo iyaraja ikaba rikaba icubahiro ryayo rikaguma rihagaze. Amen. Urumva rero
sindiko ndavuga ngo je ndi ngaha ndiko ndabivuga ngo nuko nabimetrije ndabizi byose n'ibintu tuguma dukuramwa, amen. N'ibintu bikinchallenging, n'ibintu nkivuga okay mana none ko navuze gutya ko nasenze gutya none sivyo ijambo ryawe rivuga niki. Ari igihe duba dutegerezwa kurindira, amen. Hari igihe naho tuba Imana ibona umutima wanje ntiyaragera, ni ego n'ijambo ryanje, ego ni promesse, novuga gute n'amasezerano, mugabo ntaraba umwanya, amen. Canke akaba ari bituma bitandukanye, mugabo iconzi nuko Imana yacu ni Imana y'umwizigirwa, amen. Uguma uvyumva nukuri, ntudebukirwe ngo nuko wasenge ikintu nikibe none ijambo ry'Imana si rya bivuga. None rero bwa bundi rya jambo wumva umenga riratanguye kuba ridakwiye, kumva ko atari vyo, kumva ko hakurya muri jardin d'Eden bavuga gute hajya ngo muri Edeni igihe shetani yaja kubesha Adam na Eva, ababwira ngo hajya Imana yavuze ngo kugira avuguruze ivy'Imana yavuze. Urumva twe natwe duhagarare tube nka Kristo yaciye avuga ati aha Imana imve handitswe ngo, kandi no kuvuga ko ndakwishuye ngo handitswe ngo, nuvuga ko ndavyizeye cane, ndabibona ntabibona ndizeye ngo kwizera ngo ni ferme assurance, ni vyizigiro bishitse. Urumva hamwe uvuga uti nawe wompaririza ngo Imana yanje ntibaho, nawe wombwiye ngo Imana yanje ntikora, ngo kubera ubona ibintu bitabaye. Urumva ivyo ni ivy'iwawe. Jewe umutima wanje waramaze gufata form, waramaze kuba nuwe, kugira sinzwe nabivuga, kugira ifundo n'Imana, amen. Hamuvuga uti niyo numvise ahubwo ndidiganije, ndumva nemejwe umutima wanje yuko ndi mu bitari vyo, ahubwo mpaguruka niruka imbere ya trône de grâce, ahita gute ngo imbere yayo yonyene, nkaja gusubizwamo inguvu yo kuyizera, gusubizwamo ivyizigiro bishasha. Haleluya. Rero mugabo nukuri gukunda ijambo ry'Imana no gukunda Kristo, amen. Guha umwanya ijambo no guha umwanya Kristo, kugira gushiramwo umwete, wumva nyene niyo wumva bitakubangukiye, wumva bitakuryoheye, wumva ko umenye kuri kubikora, uri kushiramo izo nguvu, uri kushiramo uwo mwete, Kristo arakubona. Kristo ni uri kurabigirira, amen. Kurya ushoboye kubigirira umuntu wo ngaha hanyu ukunda cane, ukamuha umwanya, ukamwigorera n'igihe wovyoba bigucanganije gato, mugabo kubw'urukundo, kubwo ukungene umufise ku mutima, utareka kugira uko ushoboye, tubikorere Kristo, amen. Tubigirire Kristo. Urumva wewe ntigera nahemuka, ntigera arakubona, arafise n'impembo kuri ivyo, amen. Ntubikore gusa ngo nuko hari impembo, mugabo ndasengera urukundo rw'Imana, urukundo rw'ijambo ry'Imana, urukundo rwa Kristo rube muri twebwe, amen. Kandi rugume ruduga, amen. Hamwe twumva yuko ijambo ryayo nibwo buzima bwacu, bihindure ubwenge bwacu, amen. Bize bitugira abandi bantu, twiyumvira ukundi, duca dukora n'ukundi, duca dusanga turiko tuba ukundi, amen. Duhinduka ukundi, kandi muri vyose tuba c'est meilleur, biguma biba vyiza gusumvya, amen. Urumva novuga gute iyo turiko turavuga ngo Mpwemu yera ari mw'ijambo ry'Imana, mpwemu yera ni nubwo buzima bwo mw'ijambo ry'Imana, amen. Nico gituma Imana yacu ari imwe. Imana ivuga ijambo n'ijambo ryayo n'ubuzima buri mw'ijambo, amen. Ni imwe, ni byose ni bimwe. Ntushobora kumbwira ko ijambo nyarina deje atari na deje, amen. Ntushobora kuvuga ko iyo mvuze hakajamo autorité dufate mu ijambo ryanje akaba arimwo ikintu gigufashije canke uguhozwa, canke hakaba arimwo hakaba hagiyemwo ndakubwiye ijambo ukumva uciye utuza, tugaca uvuga ngo ikindi sinadeje. Oya, Imana umuntu arashobora no wowe gucanganya akavuga n'ivyo atiyumviriye, cyangwa tabizi na interpretation ikaba
cyangwa kugenda kizanye kikaba ukundi, ariko imana yacu ni imwe, iri si ukuvuga imwe kugira gusa mvuge ngo butatu bwerana, mugabo ni imwe mu kuvuga ijambo ryayo isa n'umutima wayo, amen, ivuye mu mutima wayo. Ni ukuvuga imana ivuga n'ibyo ivuze n'ibiri muri ivyo ivuze, amen, ni kimwe, amen. Rero nukuri iyo tuko turanasoma n'ijambo tukavuga mpwemu yera ingumfashe, mpwemu yera nsigurira, mpwemu yera impa kuronka ubuzima, gushobora kumva ubwo buzima buri muri iryo jambo bwunyinjiyemwo, uba uri kusaba uba uri kubwira imana yonyene, amen, uba uriko uhakaze ubuzima bw'imana muri wewe, amen, uba uriko uhamagara ubushobozi bw'imana buze buranguke muri wewe. Urumva ngo uje dusenga ngo nike n'ubwami bw'imana, amen, ubwami bwawe buze, ivyo ushaka bigirwa ku isi no mw'ijuru. Mugabo imbere yaho haravuga ngo izina ryawe ninahazwe, amen. Iri zina ryande ni izina ya Imana yaduhaye Kristo, amen, Yezu Kristo. Yezu Kristo ni jambo, amen, ni jambo ry'Imana. Rero nukuri twumve yuko turiko dushaka ubuzima, ntidushaka kumemoriza, ntidushaka gufata ku mutwe gusa, ntidushaka gusa kumva ko turi abantu tugendana amabibiriya, tugenda twiyereka tumenyekana ngo ngujya ngo avuze oya. Umva hamwe wumva ko ubwanje umva niyo ntoba ndayifise ni ikintu nemezwa jewe n'imbere yuko n'uyundi aza kuvyemezwa, ariko jewe nobishingira intahe ko iri jambo atari iki gitabo gusa mfise, ni n'ijambo rishungurukira muri jewe rikampindura. Haleluya. Utumiye mpwemu yera rero ubuzima bw'Imana anakubwira akaguhishurira, umve ubu muri profondeur, sinzi navuga kure mwiri iryo jambo ico bivuga kuri wewe. Hari igihe Imana ishobora kumpa ihishurirwa ry'ijambo kuri jewe na Deje, ubuntu bishoboye gutandukanya na wewe. Kubera iki? Kubera wewe hariho ikindi, hari umuhamagaro wundi ku buzima bwawe, hariho ikindi kintu ukeneye muri uno mwanya ku buzima bwawe, gikenewe muri uno mwanya ku buzima bwawe, hariho relation personnelle, ubucuti nyene bucafye kuri twebwe umwe wese n'Imana. Urumva ugaca usanga Imana canke uri kuca mu bintu bindi atari vy'iwanje, mugabo hakaba n'ikindi gihe iduha ihishurirwa risanisha twese, amen. Hari n'ikindi gihe iduha amahishurirwa nyene rimwe risanisha, amen. Mugabo muri ivyo vyose biguma biryoshe tuvuze ati Imana yagisha nande, yagisha tuyage jewe nawe, amen. Hari umwanya wo kuja kuyaga n'abandi, hari umwanya yuko umvugisha mu bandi tuvugana turi kumwe n'abandi, mugabo hari umwanya ko je nawe tuyaga, amen. Hari umwanya ko tubana juste nous deux, amen, tube kaka date, tuba abantu nyene babiri bicaniye, amen. Aba fiance babiri, amen, kuko Kristo ngo ni umukwe wacu, amen, natwe turabageni. None reka dutangure kubaho iyo romance, iyo ubwo sinzwe nabivuga, ubwo buryohe bw'urukundo kuva tukiri ngaha ku isi, amen. Kuko iyo tuvuze ngo ubuzima mbega bavuga budashira, ni ukuvuga ni ubuzima bwamaze gutangura kuva umwanya winjiye muri Kristo, amen. Si ubuzima nzoja kubaho mw'ijuru gusa, mugabo ni ubuzima n'ubu buri disponible, n'ubu nshoboye kubamwo, amen, n'ubu tubamwo, hama kandi bukabandanya buguma bugenda de gloire en gloire, mu bwiza buba bushasha umwanya wose. Haleluya. Urumva rero numvise no munsi shaka gutera intego umuntu, kwibutsa kumbure canke kunganira canke guhuza n'uwundi mutima w'umuntu kuvyerekeye no kuri gukunda ijambo ry'Imana, ko ariko gukunda Kristo, ko ariko mu bisanzwe gufatira umwanya Kristo, nyene kwereka Kristo yuko ntagukunda mu majambo gusa, ntagukunda mu byo gusa gutyo nyene byo mu muyaga mfa kubicako ndabinyarutsa, ariko nukuri nivyo nukuri vy'ukuri bivuye ku mutima nk'abamwo, amen. Ego kandi Imana rero dushoboze, mpwemu yera dushoboze, aho umwasi aza kutugwanya ngo ntitufatire umwanya ijambo, ntitube mw'ijambo, turi
dusange twagize ryatubihiye twumve turigize ritoyi gusa turyoherwe no kuja kumviriza abandi nyene turyoherwe nuko abandi baronka amahishurirwa umenga twebwe Imana iduhe gukunda uko nyene natwe kumva ko dufise iyo nyota, haleluya, tugira iyo nyota, tugira iyo nzara, haleluya, twumve ko natwe tubaye passionné, twumve ko natwe tubaye challenge, niko navuga, twumve ko hari ikintu kivyutse muri twebwe akariro kuvuga none nanje ndashaka kubamwo uko kuntu gukunda ijambo nkuko onye uyundi akunda, ndashaka gusobanukirwa ijambo nkuko uyundi asobanukirwa, amen. Ndashaka apana vyo kugira competition, apana vyo gushaka gupingana oya, jiwawe hamuvuga uti ni ibintu biryoshe nanje noshaka, haleluya, nanje vyonyohera, haleluya. Urumva rero Imana tuje imbere ibidushobotse kuyagishe, sishobora kuvuga yose byose, sishobora kunavuga ndibaza n'igipande vy'Imana yo bishaka kuvuga, ariko nukuri numvise sonitswe kugusangiza ko dusangira iki, hama tuvyumvire ko tubimedite ko tubibemwo, tubigerageze, tubishiremwo umwete, amen. Hama tubone nukuri tunezereze Imana, Imana iranezerwa twifatiye umwanya tubishiriyemwo umwete, hama ubwiza bw'Imana bwibereho, maze Imana yonyene yishingira intahe mu buzima bwawe, haleluya, amen, amen.